Эрэ үтүө Варвара Дмитриевна, бу 14 төгүл ыытыллар Якутия мастеровая выставкаҕа кэлэн тураҕыт, онно бу туох оҥоһугу аҕаллыгыт? Мин саныырбынан 12 да? 12 төгүлүн ыытыллар. Оны мин болаба аан бастакы мастеровойга сылдьыбытым, уонна бу алтыс кэлээһин. Сэрин бастатан турар булбут тиктибит. Мунтаар итимнэрин иктибит таҥаспытын аҕаллым. Бары маннык туурбаахылаах, таҥалаһыннаах, бэргэһэлээх, миэнэ бу бастыҥа, маннык ромашкалаах, этэрбэстээх, сыстааннаах комплект иктибиппит. Светлана Ивановна Петрова миэнэ кини туоҕунан проегынан үлэлээммит. 12 түөтэ маннык тиктибитэ. Антон буоллаҕына иккис үлэм бу эр киһи холун быйыл тиктим. Эр киһи онугар үлэлэстим дьэ. Бу тириитэ бэдэр киэнэ. Бэдэр тириитэ, икки бэдэр тириитэ кийтэ манна. Бу короче, хей уолун таҥа. Алака, алака диэн туоҕар кэтээри былырын тиктэрбитэ, ону мин кэти кэтэрбэтэҕим. Билик салга диэн курдук ылан ыыппытым. Онтон буола быйыл ыламмын мантан хаайынан мантан диэн бардым. Уонна бу хаппат кэлбитим эбии быйыл. Уонна бу туоҕан тикпитим. Бэлэпчити бу. Уонна буоллаана маннык түүтүн бу эбэм биэрдим. Манна былырын түүтэ суоҕата холобура. Тэтэн онно бile туохха көстөр бу. Оны бэргэһэтэ буоллаана бу эмиэ эмиэ тигибэччээтэ. Алтыһын бартын киллэрдим бу. Маны таҥалайдаан киллэрдим дьээбэҕэ хайдах буолуон. Уонна бу Светлана Ивановна таһаарар кинигэтиттэн көрөммүн бу кэннинин оҥордум. Иһэ бу киис. Уонна көхсө буоллаҕына эмиэ маннык ойуулаах харысхала. Чэ бу быыстапкаҕа хаһан Бу бас бу хапуруолу сылдьар били выставкаҕа конкурстаһар. Бу бу музейдар үлэлэр. Манна манна туох баар түмсүү баар түмсүүнэн үлэлиибит. Онно кыргыттар бу музей кыргыттара кимнэни а? Харыл түмсүү. Николай Ильич Потапов. Андрей Прокопьевич, бу Якутия мастероваяҕа 12 төгүлүн ыытыллар фестивальга кэлэн тураҕыт. Онно бу Хунтаартан, Хунтаарбыт улууһун ааттатаары, дьэ туох оҥоһу аллыгыт? Ону кэпсиир Тааттан Элгээйиттэн сылдьабыт. Манна кэлбитим сырыым буоллаҕа. Быйыл кэлбит сырыым эбит. Уонна бэйэм дьарыктанабын. Чэрэ, туох туох оҥоһуктарый? Туох улахан ситиһиилэр бааллар? Ол ситиһиилэр бааллар бастаан Манчаарытыгар иһин балыты сылдьыбытым. Толору баатын кэпсии олордоххо элбэх диэххэ Холобура бу бу чороон баар дии. Үс чороон маны төһөр бириэмэҕэ оҥороҕун төһө өр Оттон maaһын хатарыыта наахтахха элбэхтэнэ биэрэллэр. Бір оҕобутун иэскэлээн оҕолдоннорго чороон буолар. Ыллыҥнааны ылыҥаспаппыт бары диэн Оннук буоллаҕа дии. Онно бу оҥоһуктаргынан атыыга хайыгын дуо? Улахан суох атыыга. Выставкалар бүгүн кыттар. Мен тугунан үлэлээх буолан үлэм быыһыгар Кэлэ Дьэ бу быыстапкаттан бу Якутия мастероваяттан быйылгыттан уонна иккис төгүл ыытыллартан туох күүтэҕин бээҕэр Оннук ба? Дьэ уонна бэйэбит маастардарбытыгар Хунтаар улууһуттан кэлбит маастардарбытыгар тугу баҕаран? Тамактал Андрей Прокопьевич. Кытаат итиини. Эрэ түөкүнүнэн Раиса Никифоровна бэйиһун тарулуһуттан кэллигит. Бу уон иккис төгүлүн ыытыллар Якутия Мастероваева выставка фестивальга дьэ онно туох оҥоһук аҕаллыгытый диэн. Бастаан кэпсииринэ кэргэним Григорий Борис Федотович оҥоһуктун көрдөрүөхпүн баҕарабын. Оҥорбут отучча буолан иһэр. Бугуннаанна хатыҥыдан болаана оҕустаах Түөтэ дьиэтэ турар оҕуһун оҥорбута, илиитинэн кыһан бэйэтэ. Онтон бугуннаанна сыарҕалаах аты кыһан бэйэтэ оҥорбута, илиитинэн батын бэйэтэ илиитинэн оҥорор туохтаан туоҕа туттубат. Быһаанан кыһан оҥор. Билигин уонна быыстапка кыттар кыралаан. Бэйэм оҥоһуум буоллаҕына бу баар. Туох материалый дьэ? Бу кукунна, бу кырайын киис, Бу кыбытык тигилэр бааллар. Кыбытык тигиниата бу биһиги Дьэ, махтал Раиса Никифоровна ситиһиилэри бу фестивальга. Василий Парфеньевич дьэ Таарылууһуттан эһи 12 төгүлүн ыытыллар Якутия мастеровая выставка фестивальга кэлэн олороҕут. Дьэ, туох оҥоһугу аҕаллыгыт? Үтүөкүннэн эмиэ бу туонан оҥорбутум хас мэтэ буолла. Барыта туоһунан. Оҥоһуллар Барыта туос бу. Маннык кутукка курдук оҥороллор, онон сахалыы матыыптаан ииннээн холобур оһуохайдаан иин оҥороллор. Оһуохайдыһыйдаллар бу биир туоһунан быһыллыбыттар. Кыталыктаах кутулка. Маллаах иһиттэн маллаах. Бука диэн холобур. Бу кубала уста сылдьаллар диэн курдук кыталыкта көтө сылдьаллар. Бу манан хаһааҥҥыттан дьарыгыраҕыный төһө хас сыл? Олор бу биир оҥоһуккун бу кыталыктар көтөн иһэллэр дии. Уганы буоллаан төһөр бириэмэ оҥороҕунуй төһө уһуннук? Токуйдаан вот эскизтэн биэс күн оҥорон материала надо. Аха, материала дьаһаас бэлэмнэнэҕин бу. Бу холобур биир туостан көтөһүйдэр кытылыктар. Кубалар устаһыйдыллар. Чор Андрей Фарпьянович, уонна бу быйылгы 12 төгүл ыытыллар Якутия мастеровая выставка ярмаркаттан, фестивальтан туупуйдаҕытый бэҕитигэр? Ведь ведь атын устаттан көрөн киһи маны опыт ыларбат. Опыт опытын туолу үрдээн ситиитэ үрдүк ба. Таһымал үрдээн Дьэ, Андрей Парфеньевич, махталгытта уонна дьэ бу фестивальга улахан ситиһиилэри баҕаран уонна бу Хунтаартан кэлбит биир дойдулаахтаргар маастардаргар туу баҕарыҥ этэй? Маастардар бытыыла онно манна киэҥ эйгэ аһыйдын өссө сайдыылара туохтара үрдээтин уонна ситиһии үрдүк ситиһиилэри Дьэ, махтал.